Gaga. Sit. Bye-bye. Tiger. And Roti. Go. Pablo. Pablito. Pablo. Max. Nikki. Bionico. Tadeo. Lulu. Fuera. Hugi. Chachis. Veneto. Italia. Capi. Capi. Ven. Ven. Siéntate. Muy bien. Otra. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Chakai. Chakam. Sadi. Moshe. Wait. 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 These dogs will never take the food unless they get the correct command, which I'm about to give them. Go. Good. 옳지. 네, 둘째 아빠선. 아빠선. 옳지. 됐지. 보고 싶지? 자, 보는 사람들이 아빠 좀 혓바람 부르면 안, 먹으면 안 되지. 안 부르면. 자, 밥 먹을까? 알지. 기다려.